Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Ini keren apa, Mas? Hati-hati ya. Kok ada tanda makan? Restorasi. Begitu mungkin ya? Jadi nongkrong. Oh gitu ya, siap siap taruh siap siap. Oke deh. Boleh lah kalau ada waktu. Jadi fantasi adanya itu jam 5 subuh atau kurang dari jam 5 karena mereka orang berbeda. Jamaah ini bangun ya. Tapi udah di rumah, bukannya suruh bisa kanan atau jalan gitu. Kayak abang tuh bilang, oh bego, ngapain katanya gitu kan, mau ini kan tegasin sama orang tuanya begitu. Kalau aku udah melepaskan ini dititip itu nggak ya sekolah tinggi berkarir Kamu mandikan bunda yang lain Ayo masukin dulu. Saya udah tahu, saya udah tahu jalan Bandung itu. lihat gitu aja gitu.
satu musuh yang instan. Kalau Oh, ini tuh kereta apa? Bunda, ini tuh kereta apa ya? Oh, wow. Wow. Jangan. bukan di depan-depan. Oh, itu pas lagi kalau lapor mah kalau lagi di sini malas. Kalau waktu masih mudanya tidak banget di ada foto Boleh, boleh.
Wih, kereta mana? Kejadiannya baik. Assalamualaikum.
Selamat siang pelanggan yang kami hormati. Sesaat lagi kereta api Tegal Bahari tiba dan berhenti di stasiun Cirebon Perojakan. Bagi Anda yang mengakhiri perjalanannya di stasiun Cirebon Perojakan agar mempersiapkan diri sebelum turun bisa kembali barang bawaan Anda, jangan sampai tertinggal di dalam rangkaian kereta ataupun tertukar dengan pelanggan lainnya. Terima kasih atas kepercayaan Anda telah menggunakan jasa layanan kereta api. Selamat datang, selamat sampai tujuan stasiun Cirebon Perojakan. Mau ikut tes PPTN jadi tahun 2023 dia mau coba lagi. Ya udah untuk pengalaman kamu daripada kamu pengalaman SMA kuliah kita mau mulai PPTN lagi. Nggak mana sih untuk itu. Selamat juga biar Dulu aku nyekolahin anak nggak ngerti lo kuliah yang negeri yang gimana tuh. Ya nyari swasta juga nanti juga kuliah. kalau kita nggak sedikit jadi kita cari kenapa Nggak ngerti saya tadi. dari kecil justru orang yang diukur-ukur kan kalau gue ada ya swasta doang gitu kan. Belajar kuliah D3 dulu. Iya enak aja tuh makanya aku udah tahu sama iya ini terus jangan ya Kan di Jakarta. Oh, alah. kasih kan belum kasih Terus bisa makan nggak usah Aku mau lihat di luar. Nanti kita masih rangkaian kereta. Menunjukkan rekomendasi kepercayaan Anda dengan biasa angkutan kereta api. Demi kenyamanan di area stasiun, kami mohon kerjasamanya untuk ikut menjaga kebersihan lingkungan sekitar dengan membuang sampah dan tempat tidak melakukan dan jika ingin menolong, silakan dorong alat khusus yang telah disediakan. Terima kasih.